trefl, jak co roku coraz snuzi przerektowuje, widzimy nadpisy po kasiepsku, tu są ksiądze, są kasiepści wesiwe, kasiepści malenci. Też dzieci się piękno przestroiwają, co roku coraz lepiej, nawet konkurują między sobą. Kto się balni zaprezentuje, przyjdzie im całymi autokarami, widzę, że jest to dla nich balna nagroda. Też chodzi o to, żeby nie nauka była, żeby oni mieli też rozegrację i wiedzieli, że po kasiepsku można nie się uczyć, ale też się bawić, też się cieszyć, spotykać się z innymi. Tu oni widzą całą szkołę, widzą jaka to jest potęga, tej liczby kasiepskiego języka, jaka to jest moc i że to jest wyrtno. Betnost z tych dzieci to jest nagroda za naukę kasiepściła, ale żeby winc na wina, to trzeba iść coś belno namalować. Jak wiedzą, ten konkurs aktywny Kaszuby zrzeszony jest z patrona Marochy, także latos Jerzy Sam. Jo, to jest takie przebycienie jego dokazów, jego działania dla Kasieb, dla Pomorza, dla Gdyńska też. Ale myślę, że właśnie to, co on wystawił nam, ta spotkowizna, on pierwszy od takiej strony naukowej zaczął obrabiać kasiepskie legendy, kasiepskie bycie, zbierać je, na nowo opracowywać, wydawać. Myślę, że to jest bardzo ważne, że dzieci sobie mogą przy okazji konkursu przebyć te legendy, bo musieli namalować coś połączonego z kasiepską legendą. Właśnie z Jerzym Sępem, jeszcze z jego dokazami. Rekordowa liczba proców, ponad 700 proców nadeszło na konkurs. To cieszy napawa dumą. Myślę, że wiele pokoleń gdańszczan i dzieci, chociażby z regionu Kaszub, wyrosło na tych legendach. Te legendy czy baśnie otwierały ich takie pierwsze szufladki pewnej świadomości. Też te legendy i baśnie niosą ze sobą taki ładunek uniwersalnych prawd. Mówią o karze, nagrodzie, o dobrze i o złu. Tak więc no, jest to coś uniwersalnego i myślę, że jeszcze wiele pokoleń dzieci pomorskich ogólnie wyrośnie na tych legendach. No, jest to jakby kolejny pomnik dla mojego taty, że są takie imprezy, gdzie on jest patronem. No jest to naprawdę dla nas jako dla rodziny bardzo miłe, że ta pamięć jest i że ona nie jest nadawana gdzieś odgórnie, tylko ona wychodzi oddolnie, z potrzeby po prostu ludzi, tak więc no, to jest tym bardziej większa satysfakcja. Tworzyło mi się dość przyjemnie i no, w miarę łatwo, ponieważ wybrałam sobie, jakby zilustrowałam bajkę o wiewiórce i łasicy, która no, najbardziej mi się spodobała, dlatego zdecydowałam, że ją właśnie zilustruję. To jest proste zilustrować legendę albo bajkę? No, dla mnie nie było to dużym wyzwaniem. Jaką technikę wybrałaś, jak to wyglądało? Całość pracy wykonałam ołówkami. Wiktoria jako moja wychowanka, bo jestem jej wychowawcą, startuje za każdym razem, jest to już wielokrotna laureatka. Swoimi technikami zdobywa pierwsze miejsca nie tylko w konkursach kaszubskich, ale także innych, które są związane z poezją kaszubską, z malarstwem kaszubskim, także to jest nasza duma szkoły. Uważam, że uczenie się tego języka jakby jest w pewnym sensie naszym obowiązkiem, skoro żyjemy na tej ziemi i trzeba po prostu nadal trwać w tej tradycji uczenia się tego języka, żeby po prostu nie wyginął. Każdego roku staramy się przyjechać co najmniej 50-osobową załogą. W naszym, nie tylko mówię, laureatem jest Wiktoria, ale także mamy wyróżnionych w tym roku.